Есімім Ордабай Бірлікбай Кемалұлы. Мен ардагер металлургпын. Қазіргі кезде Қатардағы зейнеткермін. Алдағы болайын деп жатқан референдумға өз пікірімді, көзқарасымды білдіргім келеді. Мына алдағы референдумда мен өз дауысымды осы биліктің саясатын қолдай отырып, дауысымды беремін. Саясатын қолдаймын. Барлық өзімнің осы қатарымдағы осы ардагерлердің барлығы мейлінше жұртшылықты теміртаулан жұртшылығын жасы бар, кісісі бар, күні бар. Бәрін осы референдумды қолдауға, биліктің саясатын қолдауға, оның барлығы Қазақстанымыздың келешегі үшін жасалып жатқан дүние. Біз жаңа Қазақстан деген ұранды қазір көтердік, соған сәйкес болу керек. Дауыс беруге құқығы бар азаматтардың барлығы қатысу керек. Кеңінен қатысқан қалар едік.